Guto Bwch Gafr. Guto, beth ydy LLECHEN? Wel, carreg metamorffig sydd wedi greu o hen graig ydy LLECHEN. Cafodd ei newid gan mres a phwysau dros gyfnod o filiynau o flynyddoedd. Mae LLECHEN wedi wneud allan o 3 peth: clai, sydd wedi wneud o blatiau bach, gronynau bach o lidw folcanaidd a gronynau cwarts. Ond sut gwnaeth y clai, y lludw a cwarts troi yn LLECHEN, Guto? Wel, os awn ni nôl llawer o filiynau o flynyddoedd, roedd yna ronynau bach o glai, cwarts a lludw folcanig yn cael ei gario gyda dŵr yn ddwfn yn y môr. Yn y môr? Ia, o dan y dŵr. Wrth i'r cerrynt yn y dŵr leihau, cafodd y gronynau ei adael fel sediment neu gwaddod ar y llawr, a phentyrru ar ben ei gilydd i greu mwd. Mwd? Ia, mwd. Dros gyfnod o amser, roedd mwy a mwy o fwd newydd yn cael ei phentyrru ar ben ei gilydd, a'r phwysau'r hynna uwch ben yn creu clai. Yna, gwnaeth y mwd droi fewn i graig. Graig oedd yn cael ei alw'n garreg, gwaddol, llaid neu sial. Graig gwaddol, llaid, sial? Dwi rioed wedi clywed am hynny. Beth ddigwyddodd nesa, Guto? Wel, wrth i filiynau o flynyddoedd basio, a thymheredd gynhesu o dan y ddaear, roedd yna bwysau aruthrol o'r hynau uwch ben, a wnaeth hyn achosi'r graen i adlunio a newid ffurf ac ongl. Gwnaeth y graig fynd yn galetach, crisialu a chywasgu, a throi o fod yn garreg o gwaddol i garreg metamorffig. Gwnaeth y mwd droi fewn i lechan. Waw! O garreg gwaddol i garreg metamorffig. Dros amser hir iawn, ie, Guto? Ia, a wyddws dim yn bach bod LLECHEN yn bodoli mewn nifer o liwiau: glas, gwyrdd, porffor, coch, hyd yn oed llwyd. A chyfuniau o'r rhain dibynnu ar pa fath o fineralau oedd yn bodoli pam gafodd y LLECHEN i greu. Roedd yn dibynnu hefyd ar y lleoliad wnaeth y LLECHEN gael ei ffurfio. Os oedd yna clorite yno, fysen ni'n ffurfio lliw gwyrdd, calsiwm carbonad yn creu LLECHEN lliw glas, a hematite yn creu lliw piws wrth gwrs. Dwi'n hoff iawn o'r lliwiau gwahanol, Guto. Diolch am esbonio. Mae'n iawn siŵr yng Nghwasi.